Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑнӑвӗпе Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорне ҫирӗплетнӗ. Культура ҫурчӗн тилхепине Андрей Попов тытса пырӗ. Андрей Попов нарӑс уйӑхӗн 5-мӗшӗнче 1985-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. 2003-мӗш ҫулта Пермьри патшалӑх хореографи училищинче балет артисчӗ специальноҫе алла илнӗ. 2011-мӗш ҫулта Пермьри искусствӑпа культура институтне вӗренсе тухнӑ. 2003-2010-мӗш ҫулсенче Пермьри Петр Чайковский ячӗллӗ оперӑпа балет академи театрӗн солисчӗ пулса ӗҫленӗ. 2010-2012-мӗш ҫулсенче Екатеринбургра вӑй хунӑ. Андрей Викторович Пермьри оперӑпа балет театрӗнче тата патшалӑх хореографи колледжӗнче ӗҫленӗ. «Манӑн балет» студине йӗркелесе ярса ертсе пынӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче 3 ҫул ертӳҫӗ пулса ӗҫленӗ Валерий Клементьев пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче ӗҫрен кайнӑ. Вӑл халӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ.